Wilujeng Sumping di Bandung guys. Demi memperluas jangkauan pesona ketampanan, gue resmi merantau ke Kota Kembang. Dago malam hari emang adem banget ya, bikin aura gue makin glowing. Slebeu. Tapi ini kabutnya kok mendadak tebal banget ya? Dinginnya langsung nusuk ke tulang. Jalanan Dago atas jam 1 pagi sesunyi ini, mana jarak pandang cuma semeter. Aduh, lampu si ijo mendadak kedip-kedip. Pas gue cek spion. Astaga. Di belakang gue ada mobil ambulans tua karatan. Jalan sendiri tanpa supir, lampunya merah darah. Mana baunya wangi bunga melati lagi? Gak jadi pengen estetik di Bandung, gue mau balik ke Jakarta aja. Mbak Kunti ambulans, tolong jangan pepet si ijo. Wuzzz. Tolong, abang digencet ambulans guys.